et olla veendunud meie külmutatud toiduainete headuses, testib Rimi kvaliteedi tiim kogu tarneahelat omal nahal. Tahame olla veendunud, et värskelt külmutatud toit jõuab sama värskena ka kauplusesse. Nii range kontroll võib põhjustada küll külmavärinaid. Ent ainult sedasi saad sina olla kindel Rimi külmtoodete kvaliteedis. Rimi omamärgi tooted. Kvaliteet enne kõike.